First Corinthians 4 yang berikutnya kok borose tongo sang Kristoni conghor kaitoni bisingni kokni bagai barjarajak Kristoni seleng hinui singno sidi oro kok khaisa wngkha amohai barjaraknai borok bo bini nokphangni thani kaham manthai ang norok bai majra berjak phano abo ani thani mungsa buya borok khoroksa swk bai majra berjak phano abo ani thani mungsa buya ang kaham da hamya abo suda ang nasigui naya ani bwkha sutarang hai phano aboni bagui ang kaham hinui romjakya suburaisa ano bosthumnai heke soi mol phayasini norok khoroksano phano majra ta berdi suburai phayasak majra berwai tongdi bo munakmal hujak rokno pohor kariui phunuknai borok bwkha bisingo chamarokno bo dak khe phunuknai afuru joto borok jani samung khlai tei kaitok bai kaham wngjak bainai tahurok norokni bagui se omo gwbagno apoloni bai ani kokno rwgui masao heke norok chwngno nugui kerong sama hai samungkhana hai tongo hwnmani ekokno romui mannai norok khoroksano tui kungchugui tei khoroksano seleng kok kwrui nono sabo buini slai tor rwglang nono kaitor tamo rwya tongkha sak heke nwng mungsa phano maya haikhe bahaikhe kok kotor saui tong tabuk norokni samung nangmani manui norok kwbangno manbaikha tabuk norok gwnang chwng bugra wngya phano norok bugra wngkha chwng norok bai baksa bugra wngui manna tei norok soini bugra wngthong abo ang naio ang kha khlaio chwng songkhor rokno kaitor jotoni ulo rohorkha chwng lukumi bwskango butharjakna bagui majra berjak borok hai wngsiyo chwng bebak swngcharni sori rok bai bo borok rok bai bo naijakna se wngsiyo Kristoni bagui chwng siya norok khe Kristo tui elem gwnang chwng phan kwrui norok khe phan gwnang chwng selengjak norok khe borijak tabuk suda chwng ok khuyui tongo tei kangui tongo chwng kichik kachak kanui tongo chwng bujago chini nok kwrui chwng kolomtui khiklai masa swraijak khe chwng hamdi hino satokjak khe chwng soyo hamya sajak khe chwng kok kwtui safiro chwng wngkha o swngcharni laisirui bosrui simi se tabuk suda chwng o swngcharni simbuk ang norokno lachi rwna bagui omo swiimaya ani khajani bwsarok hwnui ang norokno khairokna bagui se omo swiio Kristo tui norokno nainai nuknai borok sichai tongphano norokni phale kaisache tamoni hwnba norokni thani kotorma kaham piyuna bai ang Kristo Jisu tui norokni pha wngkha aboni bagui ang tongma hai tongdi hwnui ang norokno sajao o samungni bagui no ang Timothy no norokni thani rohor bo suburai tei ani hajani bwsa kaham ang Jisu Kristo tui nubo tui tongmung kwtal tongbo a borokno norokno muitu khlaiui rirnai a kokrokno ang ha gwnangui motha blung blung phwrwngui tongo ang norokni thani phaigala khwnui norokni bwrui baksa kungchuksaui tongbaikha hai phano suburai muchung khe ang dati no norokni thani thangani heke
Afuru ang kungsuknai rokno kokno simi naignak phan bo nai hino. Kaitoni ha wngkha kok sama baya phan bai se norok tamo hwn ang norokni thani raiding twiwi da phainai norokno hamjakgwi kwchang kwchang khe da phainai.